Hi guys, welcome to Mayla guys. Happy Father's Day everyone day, no? Sa lahat ng tatay, tsaka magiging tatay pa lamang, Happy Father's Day. Especially sa akong papa, Happy Father's Day in heaven ka. Okay, Kuya Ryan, Happy Father's Day. Okay, Lolo. Tapos sa akong mga uncle, Happy Father's Day. Sa akong mga amigo diha, Happy Father's Day ninyo tanan. Happy Father's Day, De. Salamat na. Salamat po sa pag-ibigay na Happy Father's Day, Daddy. Salamat na. Salamat sa Salamat sa pizza po. Marahil nakita po. Tapos salamat sa sponsor karong gabi naghatag og cake og pizza si Kuya Ryan o si Ate Ping. Salamat.